Сахаустара былыргыттан бүгінгі дейрі керечен күй соғыну, далбар қотуттары, көміс үрін көміс кергелдерінен ситері құтыру, олыс кері семектері оңырын семен келдіктері. Сахалы кергелдер қарысқал арчы болар дерін солталақтары ұрқыттан білдер. Бұл сатұрдағыда жүкускай қоракқа Кулаковскай атынан культура жетігер сергектері әйін болан асты. Ол курдук өркемге Германия түмелігер қаралла сыппыт, седақ саха кергелі көстібітін, ол семегі толыру жүхуен, үрін көміхінен оңырон, білейлах көмі суға Петр Алексеев седақ үлетін Джон Болғымты дұғартағарды. Петр Алексеев саха кергелілерін ұрыққу классическай бұғыларын ұларып баққа, ете оңығықтар бұлыргылы тұғынларын, өбігілер бітеттен келбіт оңығық ұяғыз ойуытын мандарын, қайдық барынан оңырын, үгіз джен сақылы семектері тілінлер бит, уран мастардардан бейдістері болар. Оны сәрге кенес тілізованнай, ол ада анығылы тұннақ арас әгелгі семектері оңырын керені керегелейір. Онтон бұ 5 чоранчықтақ соғық семегін Нью-Йорк ораттағы музейгі сүрбәсі сүйе сағыланы тұғартаға аран қаралла сытыр кергелі этнограф Александра Прокопьева Уз Петр Алексеевка сақастан оңыттырын, сақа сірігер түнінлер дейлер. Маннық суық семеға сақа сірін түмелілерігер қанына да суық. Серки традиция является визитной карточкой мастерской Петра Алексеева. Изготавливаются в серебре или золоте. Обереги узоры наполняют, притягивает ауру вечного, что подчеркивает весь образ якутской женщины. Смелый, нежный, скромный. Серьги традиции, как зеркало, отпомнят от своих хозяев все плохое и негативное, оберегая ее силой духа прародительницы. Также на Сардане большой элинкой бегает это часть комплекта традиционных женских нагрудно-носпинных украшений образца второй половины 19 века. Здесь показана только передняя часть. В целом это украшение служило оберегом для женщины и показателем ее социального статуса. И полный комплект составлял около 16 килограмм. На Анне Павловой прекрасные путские серьги Саха своей звенящей частотой водопада 36 серебряных пластинок, на каждой из которых выгравирован узор оберег или узор процветания, принесет для своей обладательницы любовь, радость, благоденствие и будет оберегать на жизненном пути. А если приобрести любимым человеком дар, то энергетика усилится вдвойне. Посмотрите на Эльфибет, здесь она святой гривной. Грина Кылчи святым орнаментом является одним из самых древних видов якутских украшений. Старину ее могли носить и мужчины, и женщины, взрослые и подростки, что подтверждается материалами археологических исследований. В 19 веке грины могли носить как самостоятельное украшение отдельно. Именно эти современные серебряные изделия подчеркнут вашу красоту и индивидуальность. На ней современные стилизованные колье и ленты, архаичные бусинные сетки. А также голову окружают хвосты с длинными звенящими подвесками. Былыргы кемнерден саңалы тыннанан келбит кергелдер, бары из коғоныгор сөп түбәр, кете сылжар долбар қотын олығын толыру арыяр, солталақтар, аттырдақтар. Ол күрдік ейяқсет алғығыден ұтарға, бүлі түмеліттен бұлылы бұд, уанақсыз, уантоқсыз үйетегі седақ экспонаттан оңғылы бұда. Стилизованное колье в национальном стиле притягивает благополучие, богатство, достаток, а также смотрится очень актуально и красиво на наших современницах. На руках девушки Виктории мы можем увидеть кольцо Хюррем Султан. Кольцо новинка у Хюррем Султан. Название пришли говорить само за себя. В нижней части пластинки прикреплены дополнительные системы подвесок. Благодаря ведущей геометрической форме серьги получили название серьги лопата. На круглые элементы серёг нанесены солярные символы в виде равноконечного креста. Символы Солнца несут положительную созидательную энергию. Мастер Петр Алексеев изготовил к этим серьгам новое нагрудное носпинное украшение и линька-линька без литой гривны. На нижних пластинках, которые изображено, мировое древо Алмаз, родовое священное дерево, в котором питает дух хозяина местности. Точнее, литвинка. И серьги были, которые относятся к
типу антропоморфных украшений. Пусть напоминает фигуру женщины, что значит, якутская женщина никогда не останется одна, так как у нее есть две сестры. Также на ней Линки Бегер с брошкой, которую можно носить как самостоятельный пояс. Сахалы үгеге үйетіктер мой семяға, кылджилар, туарақ ұтарғалары, қанқа, елен-келен кебердері, бұлыргылы ұтарғалары, Петр Алексеев бұлыргы ұстар үлелерігер сүгіруе, олыс уранның қарыстабылақтық сығаннаған тілінлерін, народ культуратын байыты үлелер мұндыр ұс. Бүгін көрдірілі бастыңа олық бұлыргы тергел болыр, етім ағуынынан археологическа қағылырттан білдер, оны әтті сонақсы сөйетінаға тергелдерге хамай чугасы тергел. Еті бұлыргы сақа бастыңа таден барты темір болбадақ, мантая бұл сүрінчаға таңастан тегілдер, бәтір олық бұлыргы кәмге сарыттан, териттен тегілдер, онынан елінке бігердеғ. Бастыңаттан түхер, онына келінке бәрдіғы ме бастыңаттан түхер. Бастыңа бұғыта дейін аттылар, әбетірін кергелі елін-келінке бәрдіғы бастыңа дейін әме аттылар. Үшінші айтшылар саналарынан бұлғы кергел барда әндік болуқта бір келін бұғылақ. Дейлер, онтон арақсан керін бар бұд. Елінке бәр тұспа бол бұд, келінке бәр тұспа бол бұд, оны қылджығы балыр бол бұдтыр. Оны тұспа бастыңа денеме бар. Олейін қастағаны кергілгіні арақсы бұд болын, сөптен сыбағылағын бар. Оны әте бастыңа келінке бәріттен, манна бұл көрді бүтті, мәні кітағаттен түхер келінке бәр барын, інтен сұғық сімеғі бескәвет болын, сөптен әме әте бар. Оны күджік болын сөппі ғыла, тоғы жеттірген үтті қасақсаннаға, қанна бар болара, күджік ұрғын сұғы құрдынан сылжыр құрдық. Оны күкі бұдан тұғастақ құрдық, олығын үнттен, үтті кергелттен баттақ семеға бар болын сөп. Әбетір, баттақ семеғаттан үнді кергел, және өсті үшінші елерін адалар. Үтті кергел оригиналы Германияға бар, үтті 19 сөйе бүті үйтігер Иван Васильевич Попов атылыған ұлан Германская музейға бербіт. Отын ол ғағана, ол чолан ол музейға барық тақтен бол батақ, ол сайынан манна жонныру поддержкалары финансова өйәрі бұлыргы оңғықтыра атылығар әбіт Иван Васильевич, оны музейдарға берір. Оны үтті кергел Германия музейгер түбеспі, тоғы жәйтерген әйті ондағы сүйе бүтігіте опсайынан бұл Сибирге ұлырар, Нұча, Хергер, Арсия дүйдігер ұлырар, Сибир омықтарын ұлғанды кентір ергей жұттар, Европа омықтара, онына Европа музейдіра чинчі әйтшілері. Олығын, онына әлбәқ коллекция бар, ұлыққан бай коллекциялар балылар, онына саққа культуратары бол бадақ, офсайынан бұл саққа әргер олырыр омықтар культуралары бар. Онына әте қолбыра Националин Художысына музей чырчетінен қастағаны томнақ каталог оңғылға жыр, үкі тома тағыстан бігі бар білі бір. Онына әте каталог тақсан ювелирдар, офсайынан
туунан культурнын тригиргирджоннор тең арага инлек арас киргел барын биллер оннанны үчүгөйген интригнеген манна биги бирде метолог бирдиле аксан нах киргеллери наха шойдык онда карайсталар оннан синел бехос арас билеманды көрүнгөрөгүн баалар ол хин теңнен көрөргө би якачын чиячтер гадана этолог нан тригне болор онна туга солтаталогулахан материальная духовная культура народов Якутии в музеях мира деньги каталог в музеях Германии. Ол онна та национальный художественный музей командата. Барын Карцкага ин төрөн мэриден келбите. Она бу киргеле Петр Кузьмич Алексеев мастерское оңордо. Онна бу параллельно Якутское художественное училище студенттара преподавателлерин тугунан салаячытынан эми эти же киргеле оңорбуттара. Онна түбүгүн иккендерин национальный художественный музейге көрдүрдүлөр эми презентацияда болду. Ол син тирегине. Были тох курдук приемственность ден кэджик. Он тох суетин аң оғылыбут оң оғуғу, он на білігін бу аттах мастер бол бакка, эдер оғылыр студенттар хаңа мастер болан, эдер оғылыр оңырбуттар наха чугай болар онды керақсы биллях. Оны тэнгнэн курдуқа икки кергел икки наха чугайдар. Белері тус-тус палар көстер, онна білі или оң оғуғаден туга солтат онна бар болаға де, барта үйтікчі бол батақ атын-атын, он тойынан өлігін өстінтіргені болар, онны керақсы биллях болар. Нек сүргүті мен санавар қаяндығаны бар болуқтақ, той дейтерген ол қаяндығаны ұлан кет деген бол баққа, офсайнан бұл бұлыргы ұстар технологияларын, немаларын бұхарырға олыс көмелі өр. Қолы бұра бігі бұл историктар, искусствоведтар, оны бігі атынды көрір болақ бұдды. Онтан бұл бейлері лейлерінен өлір жон, темірі ұхарыр, көміхі ұхарыр жондар, кенелер көрілері олағатын. Олығын енлік оруобына ғынан оңырын тахараллара нәхәлбәң информацияны берір. Қол ұбырайты студенттар, оңыра хаджаннар тугу білбіттір. Эти коллекцияға бастыңы бар бұд, күр бар бұд, онына кылджылақ, кілінке бігер бар бұд. Оны ол кылджытын болағаны бағар туспа болу дей ғана бұд бұд, туспа тей біта болу ден. Әбетір атын мастерон ғыр бұта болу, атын кейттен ұл бұттара болу ден. Ол ғынан баран оғыр оларын өйден көр бұттара, ол кылджы кәлінке бігері, онына бастыңа кәлінке бігері, оруыны бейддір. Ол аты бір комплект құрдығын қолы бұттар. Онына мандық иннегер түрдіққа, оруыны маны бір размердіндар. Бір мандық тоқтық қағы полный картина болар. Олеген инник холбрайты оғылар өйден көрбіттірі үшей болады. Елен қас кеге әлбәқ кеге көрірі, хатшынан әлбәң информацияны бейілабыд. Олеген инник сүргүтілі олысы надалағы мен сана бар, офсайынан бұл сақахарин ювелирні жылатығар надалағы. Онтан иттіс білі қайысқата ден, білігін жонларға, офсайынан инник бұлыргы сақалы кергелерге, оңғықтарға, таңыстарға олыс Тақ көрін керақсыр болаққа бәлін жоңнұрттан ұғатылылар. Онына ұғыққа бұлыргылы, сақалы мағоннақ кергелдері кәрді ұғатылылар. Олығын сана бар, әте біліңе сайдығынан стилизация бар. Сақалы білі бұлыргы мағоқтарға марың натан ұғылы оңырылыр. Онына нек бұлыргылы оңырылыр ме бар. Олығын сана бар, әте қайысқа икен бар болықтақтар. Бұл седақ оңығығың ұттырын, түмелілергер қанына да соғы бір ұраты экспонаттанан өрілерін үлістелдер. Национальный художественный музей тахартар бит материальная духовная культура народов Якутии в музеях мира ден икки стомуттан Германия этнографический музей Граци ден Лейпциг коракавар музейга бу он токсус үетәңи кыз элин кебеһәрә бар бит бастыңа элин келин кебеһәрдә бе оны баллагына 2019 еллакка көрбүп бит бастан каталогка онна бәбит маннығы эрик конструкциялары кейжен бағаһына келбіде. Онтон боллағына екі тіхінші Хүрбі ғылтымүгінен бігі музей бұд, лучше учреждение культуры Республики Саха Якутия болан субсидиял бұда. Оны боллағына бігі тоғы знак күрдігілінен бұд, бұ начальнігі қайырға саңарттан оңырарға ханам бұд. Онан Петр Кузьмиштың Сибәскіта қаммыд, кенеқа бұ начальнігі көрдірімміт, бұғалысты көмілістемет заказ оңыр бұд бұд. Онна бұ заказ бұдын оңырар бұд, конечно, бағалық бұд, Алексей Григорьевич әбі үбілен, бұ әхі көрігітігер, жон көрігітігер, бұ начальник оңғылан тағысты. Онна бүгін Национальный художественный музейге, онна бұ ДК Кулаковского презентацияларына.
Бубаллагана, чейким этнограф Александра Николаевна Этеринен, сюктеркис начальник Денцеп, она сюктеркис полана, раз до галах, ханатаканера до кудыхебеки, до полабаладжи, ульхин бумантаката им бардаки не карстыр, а на тохтага значение лагаби барда. Он тоже уе сюктер киз тангахан комплектен, он бумандык семаган онран тахарах, некоторые конструкциял тах потом багарабат обсей, нан комплект поларн курду. Белигим боллагана тох тарганда жи стилизованный семахтарди барта, белигим боллагана тох бар традиционный иже түн боларги биге бүгәлер бик кетәһәҗбет семахтара умнолланарар. Аны иже һәргүтәр Петр Кузьмич курду ювелирдәр Петраллар бар. Бу курдук чинчиячилер көмөлөрүнөн айылдан таксыбыт, устарбыт седех оңоктара, народ культуратын дириң бай историялак үлөлөрү биртен бир көрөйөн, тиллен, кең ырыңага тарганан народ культуратын үйөлөк нехилистибете болон сага саргытын салайсы трухтуннар.